Izin kamoe perkenalkan diri, ya, Bu. Kamoe mewakili daripada Majelis Pembahasan Fikih Aceh. Na padum-padum boh ingin, na ngon nyang ingin bertanya kepada Abu, mewakili daripada lôn tuan. Nyang phôn that, keyakinan seumapa ka masyhur di daerah Aceh Selatan. Ditegur lé arwah sehingga mengakibatkan demam, sehingga geubaca sesuatu bak kunyét, geusilik bak anggota badan dan puléh. Yang menjadi pertanyaan, bagaimana arahan fikih doa nyang jeuet tapakée untuk doa peuubat kunyét gob? Nyang saboh, Abu. Saboh teuk, Abu. Oh, bèk, maka, Abu. Terima kasih. Ya. Jadi, yang sebanding dengan yang, ya. Kaget, kaget, ini, ya. Jadi, nyang tajaweueb bersih-bersih geutanyoe taamal, nyang jeuet keu ubat silakan. Tapi meunyoe meunentang ngon syariat, bèk. Bèk rôh teumanyong, bèk itamong awak jin. Karena di ulôn tuan le masalah watèe darurat. Watèe darurat, na sidroe ureueng jiôh kon ka geumeujihéh, ka geumoe. Kon moe. Beukan jidroe aneuk lôn, jilakèe kuah pliek. Bukan. Kon makan hai woe rumoh. Hom ka geumeunan, dudoe geupeugah teuk nyan bak tamong nyan. Tinggai lôn tuan jaweueb. Allah Taala lheueh maté geutanyoe, meunyoe Nabi badan bulat lam syeuruga, meunyoe ureueng syahid nyawöng bulat lam syeuruga, meunyoe kafé nyawöng bulat lam neuraka, meunyoe ureueng mukmin saboh taman daripada taman syeuruga, atau saboh uruek daripada uruek neuraka. Meunyoe ureueng hana lé nyan jeuet geuwoe, bah seumayang ilèe geuyue peuleueh. Nyoe kuah pliek geujak lakèe. Meu'èt peunjara nyang inan meulaboh, ureueng lam peunjara jeuet geuwoe keunoe? Han, peue lom tahanan malaikat. Meunyoe gobnyan ureueng nikmat, lam nikmat syeuruga, hana peureulèe keu kuah pliek lé. Cuma nyan soe cit nyan, nyan keuh teuingat, nyan keuh syaitan jin pupuk nyan. Nyang tamong-tamong lagèe nyan atau seubangsa nyan, nyan keuh jih tukang peukaru geutanyoe. Tapi deungon na geutanyoe tapakat geuet, hana tapatéh kata jih. Meunyoe ureueng taat lam nikmat syeuruga, geuwoe nyang mita kuah pliek keunoe. Nah, meunyoe gobnyan lam tahanan, tahanan manusia, hana tateubiet peue lom tahanan, idéh lam kubur. Meunyoe nan soe cit nyang peungeut-peungeut nyan, nyan keuh syaitan. Ya, terima kasih. Pertanyaan.